Jesusa ohai hanai hamyani ago sunai no kai toni hawa boro habanta mangala Jesusa ohai hanai hamyani ago sunai no kai toni hawa boro habanta mangala borok ni man thai kurui kha borok ni sakat bokurui kha borok ni man thai kurui kha borok ni sakat Noi. Sari kaham ini orang sen garing kami hai ke Surendra Nagar bisini andaro ini sen sini lai thanai salo noi tariko kaisa belai kheno prothoma kaisa kotorung kha je sini tipra mothani khlopsa sini worker langma chonani namkha accident mani bagai ini Malkhung sarai Upendra Dev Burma ini sen bini Nukhungo phai Chubaikha amongka bini sajla amo bini ama na bini hik ngangke ini bini death certificate nangan bagai ini jibi mathangka belai kheno kha khamsao sinio Tiprasa ama ke langma chomani bagai ini dofani bagai bo ini bini langmana chokha bono belai kheno sini khabai khokbai sun bono isoni thani suribu bo je jaga phano tongthum bini atta mane ko mani tongthum angke sing Tiprasa kubang mana oma hai ke sak der mung der layu jaga jagao sini dofani bagai Chubaikha thani agi ni sini no tabuk bosung ni ko oma hai ke na dofani bagai tini langma chokha tini oma hai ke no tini bos sinia te khoroksa sini bukhukjak bo oma hai ke langma chokha angke sing bini Nukhungo thangnai tabuk angke oma hai ke no sing sini Tiprasa ngai sing khoroksa te khoroksa na chuma khlainai Sudamo Chubama Sinia ini dofani bagai tini muitu khaimani dinse o sal je borok laithmai 9 tarikh mani obosini kaisa laibuma o sijaknai ei laibuma kaisa sijakha dofani bagai Chubaikha nya thangtani tini accident ngai phano tini langma chokha obosini kaisa muitu na din geseng bono hambai bo yapharo bo langma chokhano tamon gangkai dofani bagai tini bini sakno bo tini langma chokha gangke sing sini buskang ni salo ma hai ke no sing sini dofao sing jotno no Chubaikha nya ni amo sini adhikar sing party rajniti jasmana khlaitung sini naimung sini bubagra naisikmung sini tabukni generation ni naimung sini next generation future kahamuna ni bagai te sini borno sing Chubaikha khlaimana ni bagai tini o jaga sini youth dog sini YTF ro kinara team phaijak sing tini sini ichasa Chubaikha nya ni bagai bini Nukhungo chukjana ni bagai ama hai ke no sing joto jaga no khoroksa te khoroksa chubalai ke ngai sing belai ke no sa hambai